depanse ar tousala. Li bon, li bon, gagn sans, nou pa'nn donn li so kas-repa pou met 400 pou aste manze. Nou'nn prepar nou manze noumem. Nou aste, nou bwar noumem. Koumsa ki bizin fer. 300 roupi. Ey, de tout fason, mwa mo'nn pare, mwa. Li pou arive la, li pe vini la. Jonathan, li konn bien. Ki ler la, ki ler la? Li bien organize, li. Petet li gagn koumsa 8h30. Se sa ki zot dir. Wi, wi, wi. 10h, 10h15. 10h15, kote Jonathan ete? Le bon organizater, kote li so organizasion? Eh non, li kapav gagn enn ti problem sur la route. Eh, kapav ouver enn boutey bwar touzour, hein? Eh, eh, kas ou pa'nn done pou aste, ferm ou labous, ou res trankil. Kan servi ou, ou va bwar. La, li la. Fode ena lamer, ena tousa pou nou kapav servi sa. Me pa fer nanye, nou kapav bat enn ti zafer avan rant piknik, nou kapav fer sa. Avan rant piknik? Eh. Dan lakour dan lakaz la. Eh, ale, be korek. Regard par la fenêtre. Atann, mo regard par la fenêtre, mo pe regard twa la. Hein? Ou donn tou? Kwa? Kote li ale? Be lamer. Ebe, konn asiet laba. Koumsa ki to pe al lamer la? Non, samem linz ti ena pou to mete, be al tourne. Non, me costume de bain sa. Be ramas sa, Douta. Me mo pou naze lamer. Oh, yo, madam pou naze. Me kifer mo pa pou naze? Me lamer pa'nn fer pou naze sa? Ou demann mwa si ou pou naze? Me kifer mo bizin demann mwa? Ou demann mwa? Me ki rezon? Ou demann mwa. Parski ki, ou pa naze, hein, ou va met enn kolan, met enn t-shirt long mans, anba costume de bain la. Met enn long pantalon. Ale la. Met enn jaket, met enn jaket tou, hein. Ki to bizin naze, hein? Lerla, tou bann zom la, ki tou bann ronder, hein? Me bann la pou regard, me zot pa pou tous. Eh, eh, sa se mwa bann ronder. Pena ni pou regard, ni pou tous, se pou mwa. Mayo, ki lane to pe rakonte la? Dir mwa, sa dialog la, ki lane ki to pe rakonte la? Dan mo lepok, napa ti koumsa. Ah ben. Dan mo lepok, bann fam la, ti mete isi. Ti mete isi. To ti ale, to ti pe naze. Pa. Naze. Wi, ben wi. Dan to lepok, parski sa koze kaki nou tande aster la la. Sa bann dimoun maniak. E to pe dir li koumsa. Li pe koze kouma li zalou. Ben wi, biensir. To pe dir li met t-shirt naze, pou al fer boufon lamer. Ah. Eh ben wi, normal. Parski wi, mo zalou. Mo zalou. Me kan li al promne an vil, ki li pou mete? Eh, pa to problem, hein. Sa se mo fam. Les mo koz ar li, to pa konn, asiz twa. Asiz twa. Eh, to zalou vremem, se mwa. Wi, mo zalou, mo zalou. Sa ki bizin zalou, mo pa zalou twa, mwa. Be Maria, dir li osi parey, kan li pou naze, ki li pou met lor li? Met enn long pantalon. Met enn long pantalon lor twa. Eh, mwa. Met enn t-shirt long mans. Eh, wi, koz ar li. Met enn kagoul lor to latet. Pa. Kisannla to garson la? Mwa ki to garson, li ki to tifi? Be mo garson pe fer boufon. Ah ben, ah ben, ah ben, ah ben. Ou pe fer boufon, ou lekol, mo piti. Mo zafer. Eh, me vit touzour, vit touzour, vit touzour, nou. Eh, gete si pa li pe vini laba, mo tann marse la. Eh, pena personn. Gete si pa lamer pe vini. Ki lamer pe vini? Atann, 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 atann. Ou trouve kouma nou pou ale lamer la? Ti bien zoli program la, kokas. Eh, pa, sant enn ti gin, mo tap tape, nou kapav gagn enn ti divertisman touzour, hein? Enn ti lanbians, an, misie Jonathan. Ete ki pou sante? Sante. Ki ler inn arive la? Ki ler inn arive la? Pa pou 1 er la, ta. Ete ki pou sante? Me selman, dir ouver boutey la, zot pa le konpran. Ouver boutey la, Mario. Eh, mwa, mo fer kouma dir inn ariv laba, mwa, deza. E ta get bato. Eh, pa, pa, aret badine, aret badine. Maria, Jonathan kote? Mo fami a pe rann mwa mizer, me get fami pe rann mwa mizer. Program lamer zot mete, me ler pou ale nou asize. Eh, zot, ankor pou bizin manz kari la, la, hein? Li pe koumans gagn ti loder tou sa. Manze, manze, debous boutey la, debous boutey la. Ki ler inn arive la? 2h30 ta. Eh, mwa, mo dir fer piknik la, la, mwa, li pa pou vini sa. Eh, sa fam la, ta, to kone ki li fer mwa fer? Li ti rebann mo aste. Sapo mo aste, kom semiz, kom mo ti ena tousala. Ta vinn dimoun. Eh, ma vinn dimoun. Be, sa bon dimoun la kote? Bon dimoun ki to bien kontan la. Eh, petet li blese, li. Petet li aksidante. Li blese. Li mor. Oh, eh. Li mor nwaye laba. Mwa, mo kone ki'nn arive, mwa. Ti pou al lamer. Hein? Mwa, mo krwar li'nn plonz nou, hein? Me non, eh, oula, eh, oula, Jonathan, pa koumsa. Bizin ariv enn problem grav. Hein? Mwa, mo panse arive sa, vous autres, hein? Ena intere ariv enn problem grav. Wi. Parski si mo touy li, li pou grav problem la. Mo dir ou mwa. Fer mwa dekante, vinn asize depi gramatin, mo pou al lamer. Mo asize, manz zot. Mo dir zame ou trouv lamer dan ou la. Eh wi, matlo. Pou mwa dir mwa ki an tor. Zonatan organize, mwa ki an tor. Met manivel dan masinn, met manivel dan masinn. Ouh! Enn mari program sa, nek ti mank zis zot. Ouh! Ayo, mari amize sa. Ah. Les mwa asize, mwa asize. Gete zafer kou la, kiete ti mank zis nou? Hein? Ti mank nou kot sa, sa? Ah, zot ti konfirme pou al piknik, zot? Oke, oke. Non, mo garson, dir mwa enn zafer, ou'nn ale piknik la, ou? Me to Raphaël, mo sorti piknik la. Zot osi, zot pe al enn ti piknik, mo trouve. Hein? Ou'nn bien amize laba? Wi. Parski se dernie piknik ki ou ale dan ou lavi, sa. Exakteman, hein? Pa pou al piknik ankor. Hein? Hein? Pa pou ale. Mo piknik dan mo salon depi gramatin, 6 er. E la li 4 er. Tann enn ravane sonn lor latet, to deza tande sa.